Nie włączał mikrofonu. Ale to jo. Luftmysza. Znaczy... to jo luftmysza hopek. Idziemy dalej ratować świat. Terozki łozwieram dźwierza za którymi jest... Są nie wiem co właśnie. To bez to łozwieram. Aż mnie pierę. To on! To on! Do you really think you've won? Fear makes you predictable. Jaki żadziol? I am in complete control. No, teraz... Shut it down! Let me go, or she dies. What are you talking about? Barbara Gordon. Have you found him? Get out of there! Now! Relax. No one knows I'm here. Aha. No fajnie. Nothing hurts like losing one of the family. Knowing that there is no one to blame but yourself. Pieruchu. Sakramencki, ale mnie zrobił. Za bozna. Normalnie za głupka ostatniego. Keep trying. Opie, próbuj dalej, a ja sam zaraz coś sklepia. What are you doing? It's too late. You can't stop it. Powstrzymia to. I know. I'm not trying to stop it, but I can reduce the blast radius. And Ja. what will happen to you? Ja się dam rada. Find her, Alfred. Ja się dam rada. Ło, pierzynie, co to są za wichajstry? I co ja tu mam zrobić z tym These teraz? canisters are highly volatile. I'm going to have to move slowly. Be very careful. Sir, I urge Aha. you to reconsider. Evacuate now. If you're caught in that blast, you will die. There's no other way, Alfred. Ło, There's always ciulingesu. a way, sir. Please. Co to ja mam zrobić z tym? Ja tu mam... Aha, ja tu mam wrazić tam w te takie ruły. Ej, to zaraz... You need to be more careful. To zaraz Slow and ciulnie. steady. Not too fast. No dobra, no to już ja idę powoluśku. No. Jak to by pierło. Godą, jak to by szpryngło. To ja nie wiem co by to było. Dobre, wrażam. Jakie hanczuły w ogóle fajniste. Leciuśko. Poletku, poletku. Dobra, jeden zneutralizowany trochę. O! Śpiki się naplumpały. Dobra, wyciągamy następny. Where is she, Alfred? I have no idea. No to żeby mi tak mi to szpringnie. She was aware of the risks, O! Master Bruce. She'll be as Za angry gipko as żeś you to are zrobił, that za she's gipko, allowed za this to gipko. happen. Dobre, poletku się to bier, poletku. Sir, Teraz listen to me. uważy. Don't you see? This is what he wants. Uważy. Without you, Gotham will be at his mercy. You cannot let Uważy, him win. uważy. Jak to zaroszczyli. Dobre, wrażamy. To jest tak, ino leciuśko, poletku się to bier, poletku. O, zaraz szpringniemy całe miasto. O. No. Wlazły Rhein. Dobre. Tyle mogę zrobić. Aż tyle, a ino tyle. Dobra, aha, mogę jeszcze tam te dwa. Dobra. Da się spokojnie, będzie dobrze. It's what you taught me. Do the right thing. Ino to się That's all liczy. that matters. Master Bruce, I implore Alfred, you, you must get out of there. nie błagaj mnie, proszę cię, ja muszę... Nie błagaj mnie. Ja muszę ratować świat. Goodbye, Alfred. Ja będę śliptał zaraz. Zaraz będę śliptał, taką muzykę jeszcze puścili. Zaraz będę rycał. Ja już chyrlom. Jezder. Już sam nie mogę kojfnąć. Jak to będzie, jak luftmysza hopek kojfnie, w to będzie ratował świat. Co, Superman
On z tą pererynką głupkowatą na plerach. O, za fest, za fest. Za fest i za gipko. Trzeba być taki bardziej delikatny. O, dobre. Napląpało śpikami. Jeszcze ino jeden, jeszcze ino jeden. Zasięg zwiększony 1000%. Co? Nie, nie mogę patrzeć takie rzeczy, bo mi się już robi normalnie smutno. Jo jest za... Miss me? Co? Co? Ktoś mi powie, co to było? Znaczy, no to był Joker, ja wiem, ale... Skąd on się tam wyczas? Mnie aż normalnie chyciło tak w środku. W pojszczotku. Policmajstry psi furgli. James Gordon, a to ty nasz. Co? Teraz ja robię za Gordona? Ja w zasadzie nigdy nie chciał być policmajstrem, nie? Bo to tak się go do... A na placu to się tak... No na placu to się roztojmajcie go dało o policmajstrach, ale nigdy dobrze. Ale fajno mu miakla, CCPD. Ale co to jest takie How the wszystko? hell am I supposed to get in? Co to jest takie wszystko? Jaki jest stary spyska. Unbelievable. Co to jest takie wszystko porośnięte? To się musowo coś stanęło i no co? Dobra, idziemy do szole, knyfel, jadymy na dół. Ale pająki, łopie truchu. Jo, jest ciekawy, a to normalnie chyba w Bioshocku, pamiętacie? W Bioshocku też taka szola była i takie te napisy były takie podane na te trochę. Biksy po na swarbie. Basil Carlo. Aha. Tam ktoś siedzi. What the hell is this place? No to ja też się zastanawiam. To będzie pewnikiem ta baba od tych blumów. Ta co takie puszczo te... Co ja mam sam zrobić niby? Kajo jest w ogóle. Co to są za... Commissioner, thank God. You have to get me out of here. They've locked me up, running tests like I'm some kind of guinea pig. There's nothing wrong with me. Co? Co to się sam dzieje? Miss me already, Bats? Oh, it's you, Commissioner Boredom. What have you done with my soulmate? If you try to come between us, I'll carve you a smile so wide, your head falls off. To mnie żokerowało. Oh, don't tell me. Don't tell me. You are the police commissioner. Your face was Johnny on that C? billboard they John replaced Cena? with mine. What are you Ło, panie. coming in here eyeballing me? You think you can police me? Nobody polices the Goliath. O! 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 I'm glad you Whoa. came, Jim. You need to see this. O! Jezu. Jak ja się zestrachał. What is this place? Who are these people? Before it killed him, Joker sent his infected blood out to all the hospitals in the state. I know, we tracked it all down. We missed some. How? Hospital errors. Transfusions that went unrecorded. 5 people were affected. Untreated, the blood's gestated too long. It's altering them. They're becoming... Joker. My God. Co? It's a form of Creutzfeldt-Jakob disease, but mutated beyond anything on medical record. What about that one? He doesn't look like the others. Henry Adams. He's been infected the longest, but he's symptomless. Immune to Joker's blood. I've got Robin running tests to find out why.
One thing's for certain. Henry's the key to all this. I've cooperated. I've done everything you asked. You said it would only take a few days. Fajny Twitter. You can't hold him here against his will. We're close, Jim. We can't let him go until we save the others. Wait. You said 5. I only count 4. There's one missing. He'll be here soon. Ale w to! Kurde! Ja jest teraz cały ciekawy. Dzisiaj. Can you hear me? No słyszano, ale tu jest żadny popysku, hopie. Oh, don't act all surprised, Bats. You knew this was going to happen sooner or later. Me stuck deep inside you. Together, we're going to give the city what it deserves. A new Batman. A better Batman. A darker, more... Well, we can come back to this later. Pajak ci wdupia. We need to agree on some priorities. Sure, you've saved the city by reducing the blast. Dobre, but Ace Chemicals is still about to explode. Ja już You bych need poszedł, to start wiesz? looking out for yourself. After all, you're brooding for 2 now. Mogę iść już stąd. Bo ci wdupia ci zaraz. Pa, by mógł, to by ci wdupił. No nie wiem, co ja mam sam jeszcze zrobić. No ja chcę stąd wyleźć, ale no... Kurde, nie umie. Yes, I'm really here. No nie umie stąd wyleźć. Czaisz to, hopek? I'm playing Nie for umie. keeps this time. Już wszystkie te tuby wraził. Ja nie wiem. He had something powerful enough to rip out a wall. And no, No, I'm not drzwiami talking nie about mogę. you, you big lump. Czekajcie, ale sam jest moje auto. Ja mogę wziąć moje auto i ją szczela i patrzcie. O, ciul. Oh, Bats, I've missed you. All the subtlety and nuance of a napalm. Dobra, ja wydupią. Ty się tam godaj, a ja pitom. Ło. Ło, ciulingesu. Ło. Pietruchu. Ale się springo wszystko. O! Patrzcie. O! Ciuban. I patrzcie, że on tam przeżył. Ten Joker. To ja normalnie chyba... Ja ogupna. Ja chyba ogupna, na isto ogupna. Alfred. Oh, thank God. When the explosion... I thought you might be... It's okay, Alfred. I managed to reduce the blast radius and prevented the toxin from spreading into the city. But what about Scarecrow? Or this Arkham Knight character? They've got tanks, missiles. Their forces are all over Gotham. Crane got away. I was exposed to his toxin. Good Lord, are you all right? Remember what happened at the asylum? It's okay. I had a bad reaction. But it's over now. I've really got to hand it to Scarecrow. Aha. I've never been a fan of his concoctions up till now, but this batch, it's intoxicating. It really brings out the me in you. Sir, did you hear what I said? Commissioner Gordon has been trying to contact you. Thanks, Alfred. Jim. You got out. See, I said you wouldn't let me down. I need to speak to you. Sure. What is it? Meet me outside GCPD prisoner detention. I'm heading there now. No fajnie, jak ja teraz widać Jokera, to... Ja się trochę zlink, nie wiem. Ja się trochę zlink. Alfred, Oh, analyze the dear militia me. forces.
Jadymy. Equipment, movements. I want to know exactly what I'm up against. I'll perform a full analysis of the occupying forces and report back to closer. Pardon, przepraszam. Ło! Zaraz was pizza. Patrzcie, jak ją to sprawnie zrobił. Co one myślą, że one mogą się ze mną prać? Żywo sprosza. Dobra, jada. Ciul. Dobra, kajte. Jadymy. Nie ma czasu. Która połostupią po drodze, no ale co mogę zrobić? Takie życie. Jo się sam nie dupca w tańcu. Wait to see the look on his face when you tell him his daughter's been kidnapped. And it's all your fault. This is going to be... Gotta go. Batman's here. What's wrong? Jim, Come on, you're scaring me. It's Barbara. She's been taken. No. I spoke to her. She said she got out. She left hours ago. stay calm. We'll get her back. Which one? Who's got my little girl? Scarecrow. They took her from the clock tower. All right, we need to go. There could be a clue, something that will lead us to her. I'll follow. Stay in contact. You've got to tell him it's your fault at some point, Bats. And the great thing is, I'll be standing right there when you do. Idź, bo cię normalnie... Nie mogę się patrzeć Jim, I na need cię. you to stay focused. It's dangerous out there. Drive slow and let me deal with any Dobra, trouble. ja go będę teraz osłaniał. There's no way you could have predicted this, Jim. It's my job to predict it as a cop and a father. Da, Jim, daj pokój. The whole thing's gone down on my Hopy. watch. Już się nie mógł powstrzymać, przepraszam. Up ahead, we've got company. Who are they? Wow! Pursuing forces, this is Arkham Knight. Your priority is to apprehend Commissioner Gordon. I say again, your priority Co to is to są? apprehend the Commissioner. I want him alive. Let nothing stand in your way. Nie mogę zdupić, no ale mogę... Ciul! O! Vehicle down, just one more to get. Ciul! Dostał ale to nie stykło. O! Kurde! Czekaj, chodźcie hyca zaraz. Jak chodźcie hyca, ta szlafmyca. Paki peron, pa. Ciulej ta rakieta, no! No nie mogę go... O, Pietruchu. Ciul! Dostał. O, jakiego szlaga. That's it. That's the last of them. We're clear. Mamy ich chopy z It's too głowy. dangerous, Jim. Get in the Batmobile. I'll take us to the clock tower. Co ten cień tak mrygo? To są zice do Must get us bajtlów. there in one piece, Batman. We're running out of time. Dobre. Ty się nic nie steruj. Nic. Wszystko będzie dobrze. Sir, before you head to the clock tower, I thought you may like to hear the analysis of the Arkham Knight's forces you requested. What have you got, Alfred? Ty mnie? I've set the Bat computer to analyze militia presence across the three islands and provide you with a real-time representation of the occupation's strength in each zone. As you can see, Miagani Island is heavily occupied, with a substantial drone ground force controlling the roads.
Founders Island is the militia stronghold, protected by long-range radars and a missile launcher. I'd recommend keeping the Batmobile away from there for the time being. The remaining drone forces on Bleak Island have been redeployed to protect the clock tower, so expect significant resistance. Thanks, Dobra, Alfred. I'm domy heading się there rada, now. już nie takie rzeczy robił. O, poradzimy. Poradzimy, letko. Sergeant! Yes, sir? Jadymy. Extraction squad's down. Take control of the clock tower drones. He's coming. Switching to manual control. I'll stop him, sir. Jak ja te stromy łowalu. Patrzcie, jak ja to mam rad. Jak ja to mam rad uzdupiać wszystko. To jest takie piękne. Jakie to jest piękne. O, przepraszam. Ja nie chciał panów wjechać. Nie no, żartuję. Chciał. Ej, wszystkim sztrumem. Patrzcie, wiele ich tam... Łowy, gizdy. Ja sam zrobię porządek. Jako beka. Jak pierun. O! Już się nie mo. Już was nie mo. Ło, ale wiele ich jest. I opa, jak go wydupę rakiety. Kurde, bele, te, ale wiele. Wiele ich sam. Wszystko. Ja, bodaj. There are militia troops all over the clock tower, Jim. You'll be safe in the Batmobile. I'll let you know when the area is secure. I'm not just sitting here while you go after those bastards. Yes, you are, Jim. Barbara wouldn't want you to get yourself killed. Dobre, I'll be in wyłaża. touch the minute I'm done. Ciulamy do wierchu. Na zygor. Clock tower unit, Batman knows Fajniejsty taki zygor. he's coming for you. Hold him off. Epny jak pyryn. This, man. I'm gonna tell you how. A, jaki jo jest gryfny taki normalnie. Tore through the armor. What is that thing? A car? Tank? Co ja tu mam zrobić? A, It's not dobre. safe to enter without taking out the militia troops on the roof of the clock tower. He could be sneaking up on us right now. I'm going nowhere until we take out this freaking bat tank. If he was in there, don't you think he'd fire Ja się back? niby czaja. Decoy, man, I'm telling Ja you. się dopiero zaraz przyczaja. Ground support. He took 'em all. Ale przyczaja się już w następny tajli. A tymczasem Roztojmili ową pięknie dziękuję za uwagę, eli żeście z tego mieli rad, dejcie mi kciuka, bo jak to się go do łapka do wierchu, a widzimy się, albo bardziej słyszymy w następnym epizodzie, no. Tyle ode mnie, dziękuję pięknie, pysk.